Malkhungni Tyre Pekhagwi Thangmani by Malkhung Philjagwi Thangwi Sago Dukho Mankha Khorokba borok Patimung Bisramganj Thanani Jesuri mai amsayo Patimungni Yagolo Puila borokno Bisramganj Hospital aboni Yagolo rohor jaka bishalgor sakhamnago Sangrongshalo Tyre 0701659 marini kungsa Malkhung melagor nishimi agartala faising atalangoi thangoi tongmani Bisramganj Jesuri mai amsio thangoi sogoika hankeno asomsa a Malkhungni Tyre Pekhagwi Thangmani bai yakna rokmani ongoi Malkhung Philjagwi Sago Dukho Mankha Malkhungo tonglai Khorokba abania khlainai rok Patimuni Yagolo Fire Service ni atong rok phai borokno tlang jaka Bisramganj Primary Health Center sakhamnago Ashil Sago Dukho manai rokni mung Indrajit Sarkar Shimol Das Nimai Das Jotendra Das Rajesh Das Phiaba boroni sak belani Dukho manmani bai borona Bisramganj sakhamnokni refer khlai rohor jaka bishalgor sakhamnago আমরা মাছ পেয়ে ছিলাম আগরতলা তো গাড়ি ক্রাশ করছে চাকা পল্টি গিয়ে আর এই ক্রাশ হয়ে উল্টে গেছে গাড়ি কোন জায়গায় আমরা ফার্স্ট ছিল Patimungla Gokmani Bisingti Shaimanka Ashola Malkhungni Tyre Fatimani Baino Abahai Lahar Patimungok Landani Nangka Hanei Paitha Gokma Philjagmani Jorate Sago Dukho manai no tabuk bishalgor sakhamnago saknai rusagoi tongmani Gokma Bishalgoni Shimi Jiboni Gokthum Chini Khorang